ar ystadiw agor a'i gamrau Mas yn ymlad ni yng nghanol y ddinas mai Bob math o bobl mewn bob math o dau Ond Joshua Jones Joshua Jones Sy'n byw ble bynnag y bôl Gan godi anod A mynd am drofad hyn y fain co Rai sydd yn gweithio mewn swyddfa Rai sydd yn hoffi cael bod ar y tŷ Rai mewn ffatriodd y rai am y pwllleglo Waithiau dan do mae yr oriau yn ni Ond Joshua Jones Joshua Jones Sy'n caru A throi o'i syl A dasgau sydd yn newydd I ni La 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 I Josh mae gwaith yn sbri La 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 I Josh mae gwaith yn sbri Joshua Jones yn llwytho sgyffaldau yn llan budur. I'r chwyth, Sboner. Na, i'r chwyth. Na fo. Paid o gwyllti chyn. Iawn, aros fy nid. Lawr a hi rwan. Cem da amser, iawn? Amser? O! A, gyfalus! Hiya, Josh. Be ti'n neud? Helo, Rafi. Byddai'm chwynced chwanen. Josh, ger y ffordd! O, Sboner! Rheiddeg o'r gloch amser cynop. Sgodin y chips I fe, Josh? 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 Sboner, ti'n gwybod be? Ti fel brechdan yn dwyt ti. Fiona Bach. Dwi'n meddwl fod y Charlemagne Ceffyl rhyw fawr I enneth Bach. Feidiwch a phoen I, Mr. Lasky. Dwi wedi cael gwersi marchogau. Cerdda! Cerdda! Mae Charlemagne di cael gwersi gwahanol I ti. Dwed ti Ceffyl Bach wrth efo. Ti Ceffyl Bach? Gofio ydi gymryd y gofal rwan, Fion. Iawn! Gwell I mi gadw golwg arni hi. Ti'n dda am ddeifio, Josh? Fel mae'r look yn ter a fi. Nes yn I di medru colli mhen gyna. Wcys bod ti'n gwisgo dy ddillad gorau hefyd? Mi roni. O, Josh! Mae Captain Carian paratoi I arddangos ei geraniums. Reit dda, wy, reit dda, rwan. Da chi werth eich gweld. Nesa, drachtiad go dda I chi ferched. Paid! Rho'r gorau I Charlemagne. Ceir chwti fod I fita nid privet. O, ti'n geffil gwirion. Ddylai fod yma'n rhywle. Dyma fy'n dod. Charlemagne, dwi eisiau ti wrando arna I rwan, iawn? Aros! Helo, Mr. Caria. Ydi Rafi yma? Mae wedi mynd i'r... yn geranium si! Pwy sy wedi gadael y ceffyl yn fanna? Hei, siw! Hei, siw! Ceroma! Ceroma! Gadloni ni'n geranium si'r pob i'r ceffyl! Mae o'r hifo! Charlemagne! Nefi, be dwi di wneud? Mae o'n mynd I foddi! Ar unwaith, ceffyl dros yr ochr! Fy rhaid I ni gael help! Fion, dyna fo'n neges! Synio da, Mr. Caria! Lle mae'r ffôn? Ar y ddeg ucha! Ar feinau di! Dim ond un y ffordd I ddanfon neges, ffordd y llynges! Mae'n rhaid ni gael help. Ffôn! O, na fo. Reit. 2, 3, 4, 2. O, bresiwch Daphne. A tipwch. Daphne!
Daphne Peacock Milfeddig, beth allai neu... Oh, hello, Fion. Beth sy'n bod? Beth? Ble? Fion, ar y deg, rwan, cymar damsar, dweud ble. Reit, dwi ar fy ffordd. Drycha, Mr Lasky. Mae'n edrych fel sa fo di colli rhywbeth. Beth yw'r broblem, Joe? O, Josh, diolch am y ddod. Ti'n gwybod y pa ffordd Fion wedi mynd? Na, pam? Un farchogaeth y Charlemagne. Charlemagne, ie? Yeah. Wel, mae yna ôl pedolau'n mynd draw i gyfeiriad y lloc. Bo peth yn iawn. Wsti be, dwi ddim mor siŵr. Tyrt, brysia! Gafel yn y flanced ar yr haff na. Iawn o'r gorau, Josh. Rafi, estyn y brws llawr ar llian llestri glas a choch na. Be sy'n bod, Josh? Drian y hanner. Neges ydi derbyn cymorth ar y ffordd. Mae Josh yma. Mae nhw wedi'n gweld ni. Rhaff, yn y barod, Josh. Lawr, Pero. Aros di mewn, rwan. Mede, mede, dawch y cipio dros yn ochr. Bydd popeth yn iawn, rwan, Capten. A gorwch y giatiau i lenwi'r lloc, ac mi godydd Charlemagne efo'r dŵr. Wel, clyfar iawn, pam na nes i feddwl am hyn? Reit, dewch yn ni cael gweddill ysgafaldau. Tynhain! O, na, paid am marw arnau, rwan. Dwi'n gweld, Fion. Ni'n gosod sgyffaldau fel bont. Wedyn Josh yn tynnu rhaff e Charlemagne yn codi fyny fel craim. Iawn fan hyn, sy'n ma'n mynd pen acw, Jo? Pen yma e rhaff yn gri, Josh, fel ti'n dweud. Gobeithio neis hyn gweithio. Yn siŵr o wneud, Mr Lasky. Reit, Josh. O'r core, dewch yn i ddechrau te. O, diar, diar! Josh! Ceffyl! Rhi! Drwm! Na'n byd amdani, ond pwysa ar y sbardun. Tyd yn dy flaen! Ma'n gweithio, Josh! Rwan, Fion a Rafi, ystyllod. Ni'n barod, Josh! Wo, llanes, Charlemagne. Dyna fod, Josh. Mae'n hoce. Mae o'i fyny. Da ni di llwyddo. Da ni wedi llwyddo. Josh, nath. Hwre! Rhywbeth yn deithiau peroen bod ni di llwyddo. O, god drapio'r car yma. Sefwch nôl, bawb. Dewch i mi gael gweld y claf. Dyna ti, Charlemagne. Mi fyddi di'n iawn rwan wedi sti. Ychydig orffwys, dyna mae o angen rwan, Mr Lasky. O, diolch i'r drefn, Miss Peacock Bach. Josh, o ti di deall bod Charlemagne wedi cwmpa mewn i'r dŵr pan oedden ni wedi dod allan o'r twnel yn dodd? On, diolch i dy daid. Papa! Arwyddion y llynges. Croes goch yn golygu dwi angen help. Dyw ond coch yn golygu, dwi mewn strach. Ac mae llian llestri coch gwyn a glas yn golygu, iawn, dwi'n deall y neges. A beth i ystyr y baneri yma, ta, Joshua? Mae honna'n goblin o neges bwysig, Fion. Mae'n golygu bod bob cerpyn sy'n gen i'n wlyb, felly dim mwy o nofio yn y gamlas. Rai sydd yn gweithio mewn swyddfa, rai sydd yn hoffi cael bod ar y tŷ. Rai mewn ffatrïodd a rai yn y pwllleglo, waithiau dan domau yr oriau yn ni. Ond Joshua Jones, Joshua Jones, sy'n caru ni gyda chi. A throiau syl, a dasgau sydd yn newid i ni. La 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 la, i Joshua Jones.
mae gwaith yn sbri.